Dawtmi nulepa unau hna dam in nan um cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2022 August ni 12 zinglei thawngchimnak kan nei lai. Kan chim dingmi thawngtlang tar hna cu COVID-19 zawtnak pinah tlangrai zong a um caah kan thazaang a ṭhawnnak dingah ngandamnak a simi tirawl ei a herh tiah thiamsang hna nih an thanh. Inn khanghnak a tongmi Sezing khuami minung 40 nak tlawm lo an thi. Chin ramkulh thlaruk chung kahdohnak ah sac ralkap 900 leng an thi tiah CJDC nih a thanh. Sac ngeihmi zinan le kesaren ṭuannak MOGE paih lam pahnih puahpiak an si timi tlangtar le thawngtlangtar dangdang hna an si lai. A hmasa bik ah COVID-19 zawtnak pinah tlangrai zong a um caah kan thazaang a ṭhawnnak dingah ngandamnak a simi tirawl ei a herh tiah thiamsang hna nih an thanh timi tlangtar ka chim lai. Covid le tlangrai in kan luat khawhnak ding ahcun kan taksa nih a herhmi tirawl hna cu ṭha tein ei piaknak nih kan taksa intuar khawhnak a pek pinah ngandamnak a chuahter fawn tiah hlathlaitu hna nih an chim. Manfakmi thazaang sii pawl nakin kokek thingthei an hnah hna nih ngandamnak a kan pek deuh. Mah cu nih cun Covid le tlangrai zong in an kan khamh. Mah bantuk zawtnak kan ngeih sual zongah a fak tuk kho ti lo tiah hmuh a si. Asinain rawl ṭha tein ei lo, mitkuh cim lo ti pawl hna nih hin kan theih lo kar ah Covid zawtnak fawi tein i chawnh khawh a si. Taksa intuar khawhnak a um a si ahcun Covid zawtnak zong hi a dam a ol ngaingai. Cu pinah intuar khawhnak ngeih ahcun dam lio bantukin rian zong ṭuan khawh a si. Covid ruangah lungrihnak timi pawl zong kha a tlauter khawh zau fawn. Thazaang ṭhawn ahcun Covid zawtnak nih harnak pek a har pinah nun zong a nuamhter fawn. Cu ruangah taksa intuar khawhnak a umnak ding ahcun a hlei in protein aa telmi eidin tirawl hna hi ei piak lengmang ding a si. Mah tangka luh dan le chungkhar he tuakṭi in a ṭhat khawh chung in ei piak ding a si. Thil manfak ei khawh lawngah protein ngah khawhnak a si lo. Nangmah lam naih te ah a ummi arti, tawba a ngeimi din-ei, pe le a dangdang an hringso hna tampi zong in ngah khawh a si tiah Cornell University eidinnak lei Professor Dr. Kim Ma Chu sinin theih a si. Inn khanghnak a tongmi Sezing khuami 40 nak tlawm lo an thi. Sagaing ramṭhen le Kachin ramkulh tonnak i meikhanghnak an tuahmi Kachin ramkulh Phakanh peng Hawngpa khuatekawm Sezing khua cu August ni 10 ah an khangh tiah theih a si. Sezing khua ah sang nga a um i sang thumnak, sang linak le sang nganak ah a ummi inn zaruk hrawng chungah inn zalinak tlawm lo a kaang tiah khuami nih a chim. August ni 8 ah sac nih van lei in a kahdoh pinah vawlei lei zong in sac, SNA phufonh le KIA, PDF phufonh kaphnih kar kahdohnak zong a fak tiah khuami nih a chim. Sezing khua i kahdohnak chungah khuami 40 nak tlawm lo an thi tiah KIA thawnglaknak nih an ngahmi hmanthlak le khuami sinin hmuhsakmi hna cherhchan in a chim. Chin ramkulh thlaruk chung kahdohnak ah sac ralkap 900 leng an thi tiah CJDC nih a thanh. Chin ramkulh pengkua chungah 2022 February nikhat in July ni 31 tiang thlaruk chungah sac ralkap le CJDC ah aa telmi Chin hriamtlai phu fonh karlak kahdohnak ah sac ralkap 900 leng an thi tiah Chinland Joint Defense Committee CJDC nih August ni 18 zanlei ah a thanh. Kahdohnak hi Chin ramkulh Tonzang ah voihnih, Falam ah voi sarih, Thantlang ah voi kua, Tidim ah voi 13, Matupi ah voi 18, Kanpalet ah voi 24, Mindat ah voi 35, Falam ah voi 44, Hakha ah voi 45 le CJDC chungtel a simi CDF KKG an umnak Kale Kabaw Kankaw ah voi 23 tiah a zapi te kahdohnak voi 220 a chuak tiah an langhter. CJDC ah aa telmi thlaruk chung kahdohnak ah sac ralkap 927 an thi. CJDC chungtel hriamtlai 53 nih ram le miphun caah an nunnak an pek tiah CJDC thawngthanhnak in theih a si. Atu lio hi Chin ramkulh Hakha khua pawngkam ah sac ralkap le CDF phu fonh hna karlak ah kahdohnak a fah lio a si i sac ralkap a thimi an tam tiah theih a si. August ni 10 zong ah Hakha peng Hniarlawn khuami Pi Cia Hnem cu sac ralkap hriamngan ruangah a nunnak a liam. Sac ngeihmi zinan le gas rianṭuannak MOGE paih lam pahnih puahpiak an si. Sac nih an ngeihmi tangka luhnak pakhat a simi zinan le gas rianṭuannak MOGE paih lam cu Dawei pengkomh Yiphiu peng chungah voihnih puahpiak an si. Yiphiu peng Kampo hmunhma in Taketa tiang aa pehmi MOGE paih lam cu August ni 9 zinglei suimilam 5 le minute 40 ah voikhat, zinglei suimilam 8 le minute 40 ah voikhat tiah a zapi te voihnih puahpiak an si. MOGE i Kampoh zung ṭhen zong August ni 3 ah bomb puah hnawh an si. Hi paih lam puahnak hi TPLF le KBDF phufonh nih tuahmi a si tiah an thanh. MOGE cu a chanchan in ralkap pawl tangka a kawlpiaktu hna chawhrawlnak lei rianṭuannak pakhat a si i atu sac ca zong ah an tangka luhnak bik a si. Yiphiu peng ah ngandamnak lei i thlopnak ah harsatnak an ton ruangah ralzaam ngakchia pakhat tel in minung pahnih an thi. Taningtari ramṭhen Yiphiu peng ah sac nih ralhmai sernak an tuah chap i PDF he kahdohnak a chuah caah ralzaam mi zat an karh tiah ralzaam bawmchantu nih a chim. Khuami ralzaammi chungah ngakchia pakhat le pa pakhat ngandamnak lei zohkhenhnak a derthawm caah tuzarh chungah an thi tiah Munme Nuhrin Covo lei phu nih a chim. A thimi ngakchia cu Yiphiu peng Ekani khua ah a ummi a si i chungkhar hna he ral a zammi a si ruangah thabat ol zawtnak a ngeimi mah ngakchia cu khua sipeknak inn ah caantling in aa zoh kho lo i a thi tiah chungkhar he naihniammi cherhchan in mah phu nih cun thawng a thanh. Palawa ah ti lei umkalnak ri an khiah. Chin ramkulh Palawa khuapi ah AA le sac kar kahdohnak ruangah sac nih Kaladan tiva thluan kal umnak cu August nikhat in tuni tiang ah rikhiah le rengh a si caah khuami hna harsatnak an tong hna tiah khuami nih a chim. Umkalnak ah hman bikmi ti lei khualtlawnnak an phih caah din-ei man zong a let hnih deng in a kai tiah khuami pakhat nih cun a chim. Paletwa khuapi ah datsi cawk ding zong a um ti lo, facang zong a um ti lo i Paletwa peng ah an cinmi tlangfang ngeimi hna nih fang cu an rial i bek a fami tunkhat ah thong 40 in an zuar. Hmunpi lei in a rami facang tunkhat ah singkhat in cawk ding zongah facang a um ti lo. Palawa khuapi ah arti pumkhat ah chiat thongkhat tiang a phan cang i datsi liter pakhat ah thong sarih hrawng tiang a kai ve. Asinain datsi cu duhning zat in cawk khawh a si lo, a dih lengmang tiah khuami nih a chim. Palawa peng ah thilri laknak ah Rakhine ram Kyauktaw khuapi cu aa hngatchan tuk nain an hman bikmi ti lei umkalnak cu an phih caah harsatnak kan tong khun tiah khuami nih cun a chim. Malaysia ah Myanmar rianṭuantu 100 leng tlaih an tong i bawmhnak an herh. Malaysia ram Kuala Lumpur khua sang pakhat cu Malaysia Lawaka nih August ni 8 zanṭim ah an luhhnawh hna i an tlaih hna. Tlaih a tongmi phunglut lo rianṭuantu minung 170 leng chungah Myanmar rammi minung 105 an i tel tiah theih a si. Cu chungah minung 17 cu an thlah ṭhan cang hna tiah Myanmar rianṭuantu kong he pehtlai in a cawlcangmi U Tiha Maung Maung nih RFA ah a chim. Tlaih a tongmi chungah ramdangmi zong an i tel. Myanmar, Nepal, Indonesia, Sri Lanka, India, Bangladesh hna an i tel. A tam bik cu Myanmar rammi an si. August ni 11 tiang kan theih ning ahcun tlaih a tongmi minung 115 chungah minung 17 cu an luat cang. Sony sehzung ah phungning tein rianṭuanmi pawl an si. An tlaih hna lioah an kut chungah tette zeihmanh a um lo caah an tlaih chih hna tiah U Tiha Maung Maung nih a chim. International Labour Organization ILO thanhmi cazin ning ahcun Malaysia le Thailand ram ah rian a ṭuanmi Myanmar rammi hi 2 million leng an um tiah a langhter. Malaysia ram ah phunglut lo rianṭuantu pawl cu tangka tlawmte liamter in mah le umnak hmun kuat ṭhannak program cu June thla dongh ah a dih cang. Cucaah July nikhat thawk in phunglut lo rianṭuantu pawl tlaihnak program thawk a si cang tiah Malaysia ramchung lei zung nih an thanh. Tlaih a tongmi pawl hi a zizut an ton ahcun kum thum tiang thongthlak khawh an si tiah U Tiha Maung Maung nih cun a chim chap. China nih ralkap ceunak le raltuknak cawnnak a tuahmi hi raltho ding in timhtuahnak a neih caah a si tiah Taiwan nih a chim. China nih vawleipi theih in biaṭha aa chimter i raltuk cawnnak a ngei nain a taktak aa tinhmi cu ralthawh a duh caah a si tiah Taiwan cozah nih a chim. China nih Taiwan hi ka ram a si tiah a pom ko nain democracy phungning tein a kalmi Taiwan tikulh hmete nih cun a dang tein dir kha a duh. August thla hramthawk ah Speaker of US House of Representative Nancy Pelosi cu Taiwan ram ah a va tlawng i cu bantuk thil tuah nih China a thin a hunter ngaingai. China nih Nancy Pelosi khualtlawnnak hi China ram zauk phung lennak a buarmi a si tiah a puh i Taiwan tikulh pawngkam ah thazaang tampi in raltuk cawnnak ka thawhter lai tiah a thanh. A taktak zongah Taiwan rili pawngkam ah China ti ralkap, van ralkap pawl cu nifatin raltuk cawnnak an tuah. Kuan taktak, bom taktak le hriam taktak pawl kahnak hna zong cawnnak chungah an telh. Atu bantuk cawnnak kan ngeihmi hi Nazi policy ruangah a si tiah a chim ko nain a taktak ah China nih ralthawh a duh caah a si tiah Taiwan ramdang lei zung nih an chim. Taiwan ramdang lei Minister Joseph Wu nih raltuk cawnnak chungah China nih phunglut a si lo nain theihthiamnak in rikhiah a simi ramri chungah atu le atu a rak lut tiah a chim. China nih Taiwan lak ding timhtuahnak a neih bantukin raltuk cawnnak a ngeih hi a si tiah press conference ah Taiwan Minister Wu nih a chim. Ramdang zong nih Taiwan ram a daih khawh nakhnga a chungpi tiang kan bawm u tiah Minister Joseph Wu nih sawmnak a chim chih. China nih a ngan tukmi raltuknak cawnnak pawl, hriamngan kahnak pawl le cyber lei tuknak hna a tuah i Taiwan mipi pawl lungzor ding in thawng dik lo thanhnak kaupi in a tuah tiah Minister Wu nih a chim. Nichuahlei China raltuknak phu nih Taiwan rili kam ah ti chung a pil khomi tilawng kawlnak le rili chung kahdohnak pawl hna cawn a si rih lai tiah a thanh. Vawleipi himnak lei thiamsang pawl nih cun a rauhhlan ah China nih Taiwan ram i khamhnak a tha der ding in pressure a pek peng rih lai tiah an ruahdamh. 2022 kumcheu chungah Myanmar ram mipi 3 million leng bawmhnak kan pek khawh tiah UN OCHA nih a thanh. Umkalnak a har tukmi dirhmun chungin ramchung le ramleng phu tampi nih 2022 kumcheu chungah Myanmar mipi 3 million leng caah bawmhnak kan pek khawh tiah UN OCHA nih a thanh. Peng le ramṭhen tampi ah kahdohnak a fah ruangah innlo a zamtakmi le mipi a thimi an tam chin i August nikhat tiangah innlo a zamtakmi 1.2 million an lonh tiah a chim. UNICEF nih a hnubik a langhtermi cazin ah 2022 January in May thla dongh tiangah sac ralhrang nih hmanmi bom le hriam ruangah a thimi 162 an um tiah theih a si. LCBN zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.